Ubuqoshelisile ubungqina bakhe uAndisiwe Dike kusuku lwesibini lwetyala likamfundisi Timothy Omotoso kwinkundla ephakamileyo eBhayi. Ngoku uza kuhlatywa imibuzo ligqwetha likamfundisi Omotoso uPeter Doberman. Umtshutshisi uNceba Ntelwa ubonise inkundla umfanekiso welipomakazi limigangatho mibini eLalucia, yaye uDike uxelele inkundla ngaphandle kwamathandabuzo ukuba yiloo ndlu kanye wayehlala kuyo. Imifanekiso ethwe thaca enkundleni ibonakalise imeko engaginyisi mathe ebebehlala phantsi kwayo la mantombazana. Ukwaxelele inkundla ukuba babengabizwa ngamagama abo kule ndlu, koko babebizwa ngamagama ezilwanyana okanye iinyanga zabo zokuzalwa. Uthi yena umfundisi Omotoso wayembiza uTiger okanye April Baby. Uthi wayesoyika ukumangalela umfundisi Omotoso kuba ayekho amapolisa angamarhamente akhe. Wabalula isiganeko apho amapolisa atyeda iimpahla zawo, umfundisi Omotoso wanyathela phezu kwazo. Kumbuzo kajaji wokuba ngani wayengaqhweshi, uthe wayesoyika. Ityala lisaqhuba.